Mae Comisiwn Democratiaeth a Ffiniau Cymru bellach yn gyfrifol am gydnabyddiaeth ariannol. Ond beth mae hynny'n ei olygu i chi? Mae tâl, pensiynau a threiliau ar gyfer rhai rolau yng Nghymru yn cael eu pennu'n annibynnol, ac yn y dyfodol bydd y penderfyniadau hynny'n cael eu gwneud gan Cydnabyddiaeth. Mae'r rolau hyn yn cynnwys cynghorwyr, awdurdodau tân ac arweinwyr awdurdodau parciau cenedlaethol ymhlith eraill. Mae cyflogau aelodau seneddol ac aelodau'r Senedd yn cael eu pennu gan wahanol gyrff. Hyd yn hyn, mae panel annibynnol Cymru ar gydnabyddiaeth ariannol wedi penderfynu ar faterion yn ymwneud â chydnabyddiaeth a chyhoeddwyd ei set derfynol o benderfyniadau ym mis Mawrth 2025. Wrth symud ymlaen, Cydnabyddiaeth fydd yn gwneud y penderfyniadau hynny, ond sut y byddwn yn ei wneud? Bob blwyddyn bydd y Comisiwn yn edrych ar yr amodau ariannol, economaidd a chyflog yng Nghymru ac yn ymgynghori â Llywodraeth Cymru, ein rhanddeiliaid a'r cyhoedd i sicrhau bod y rolau rydym yn gyfrifol amdanynt yn cael eu talu'n deg, bod y cyhoedd yn cael gwerth am arian a bod pawb yn deall bod y penderfyniadau hyn yn cael eu gwneud yn driloyw a gyda digon o gyfle i rhai o'r effeithir arnynt i fod yn rhan o'r broses. Byddwn yn cyhoeddi penderfyniadau drafft ar dal, gyda chyfleoedd i bawb ddeud ei deud. Yna byddwn yn ystyried yr adborth a gawn ac yn datblygu penderfyniadau terfynol unwaith y flwyddyn. Eisiau gwybod mwy am drosglwyddo swyddogaethau dros dal i Cydnabyddiaeth? Ewch i'n gwefan.